Ai namkena kambe ka Master Xitsonga analyst channel ramhla of course still ha continue hi timhaka ta kokwani Chauke hey ha a rezi ku ndleka yena rezi ya ha hlaseriwa ya mahlweni a ni tiku yo va na wrong timing or kanjhani ha ni ku swi twiseni kahle ku ndleka yena na n'we mi ta ti vonisi n'wexe so as mi swi tiva ku vhele ka siku ra mundzuku ti 25 ta April ku ta kha ku vekiwa n'wana wa yona ya lonkulu hi nga swi vula tano endlu ya yena vhele ya le makumu so na mina no hlamala as vanhu va nga ku hlamaleni na vona la ya gezi yi coverani mina no hlamala hi video leyi nga fika yi endla na yona I think it's a wrong timing ku ya hi mina but a hi voni ku ndleka hi so a video yi sungule kahle vhele kokwani fonyo yi kha yi ri le a section A section A ne ya le ka section section A ya section A kha yi tura lelo a swi sungule kahle hina ku va normal advert nje swa hikuva vhevhela kha yi khensa na manager lomu a nkarhelela swona ku just ku va hi skipa and stuff like that a swi ri normal kahle yo sungula video and tiva yi karhi endla 2.5 million mara hambiloko swi ri tani swa funeral yi le ku ndleka swilo swa proper hayi manejara ni khense swinene so ni vona na letitsongo letiwa ti tele swinene na liya n'wi na leyi fambaka le ya hina yo yiningo i ti ya cheta masiku lama yo setiwa ne hayi na ti vona na timovha ta n'wina la swilo swa kona swi setekini na vuya la ka va mhani va vulavula mhani ni byeleni hi joinisa ku yini society ya n'wina na plan A na plan B na plan C na plan D n'wana yin'wana na mali ya yona ni byeleni plan A yi endlisa ku yini la ka swa i 180 plan A ya mbirhi plan B i 220 liya yi nga joina hi kokwani Chauke kambe i plan ma 370 i plan D i plan D ane loro i DDD okay i plan D ya swikomba okay loko munhu a karhi a suka ka society yin'wana a ta ka n'wina mi a swi ri normal kahle leswi ka fika swi hlamarisa vanhu va nga ku hlamaleni va kombisa ku yi na tiya nhlana tikhomeze ta hlaya vhele hi leswi nga swi humelela if you are sensitive please i nga skipa because hi ya kombisa mabokisi swi kahle ni va ni wone vanhu if you are sensitive maybe loko kusuhana nkosinyana sweswi a wu se recover i nga ha voni a ku voni lava nga na tiya nhlana yana ku fana hi kokwani Fonyonyo hambi sweswi yi nga loveriwa na yini ho hlama let's go ni kahle hi mabokisi la nga tana na hali tlakukani a hi yeneni le ndzeni la mi ni komba kahle ni rhandza ku vona mina loko ta sungula hala ni okay ha ri kwala ka swa society i society ya ka swa leyi fanelaka yi ya lahla n'wana kokwani Chauke vo tala va hlamala ku ndleka yini mi ta swi twisisa ku ndleka yini ni byeleni la mhani munhu va komba mabokisi ku sungula mabokisi hi la mhani mara kokwani Fonyo hi swi twisisa njhani a hi keneli swa ti-business but hala you went too far I think ti-comments ni ta ti tshika kwala because vanhu va le ku vulavuleni ku to tala ti-comments mi va mi ti voneni tin'wana and stuff let's go mabokisi leri fanela ku ri fambisa n'wana kokwani Chauke hi nga ku rona rirani handle xihoxo nga ku rona leri laniwa a ku chipangi n'wana mhani and kombe na va byela va nga ta ku nkarhi wun'wani hi le ku endleka swilo swo huwa ene hi le ku endleka business loko ku ri ku if ni ri na mali na magolidi va ku lahla hi le ra golidi riri loko lova ku ri ku i ri na magolidi loko ku ri ku va ku lahla yi ri mfundhisi yi ririwa ro basa leri vafundhisi ma swi tiva ku mi lahliwe swilo swo basa sweswo se yi byeleni kahle mhani ni nge zani ya le na le loko i ze i lahliwa hi bokisi leri swi ndlise ku yini loko zana ku ya box leri swi vula ku u fanele u va u top up ri endla mali muni leyi ni yi topaka leyi na price ya rona straight okay loro kahle n'wina mu va mi tiva ku i bokisi no tiva ku i bokisi okay la ile ka ti VVIP le ka ti VVIP la ku nghena ku va mani va kokwani Chauke okay mi swi vulavule kahle ni tshemba ku vele ku swi voneni
a ni vuli ku mi ni chuzela bokisi na hala ku hanya kwako a ni swilo swo ti endlekela lera gushi arikon a ri kona ne mabokisi ya sasekile leri i still leriwa o leriwa ra golidi leri ni ku mina ti-comments ti nga n'wi nghenelele mi ti vona kwalaho ku is this necessary papa lava na xitiyanhlana shem i yini sweswi as we can see kwalava va kha kombisaka ku loveriwa hi n'wana swilo leswi nga avava ku mihlolo a yi dyiwi xihambano mara i n'wana loyi mi nga lo bebula or what u nga kha ku mara why okay maybe we don't love our children the same way. I don't think I can have this energy and stuff like that. Va nga kha kombisa ku yane himpela u lovile hi n'wana u ri na xivindzi xa so advertisement hi yona mara wrong timing nga za u tshemba leswi vanhu va vulaka va swi vulaka shem ni twa mana n'wana of course vusiwana bya vava sure mina a ni ta ku putsekisa u teka swimalana swa wena u ya lahla mana wena ra vu-2 so vanhu va le kusolweni swinene na hi ku ti-comments lati nga fika kona a hi hunguta nyana va nga kombisa ku manyumisa you happy ku loveriwa hi shem okay luga kwalaho kha kombisa timhaka ta ku mara ti nga na ku hava la ka boti lava munhu u za u ya ngiseni ka swa rifu ra n'wana mara ndzhuti ku hava so kona swa ti-live swa swi nga bohi kun'wana a hi kaneti swa ti-advertisement maybe ku na deli nyana but it's too much yi na mali kokwani fonyo nga ze ku na ni kuma deli if it's a deli a ri dzonga kha ku listen we don't judge and stuff like that ti tele ti-comments na u pona ni makhuvele va koho kwala va kha kombisa ku khazi still mourning my parents years after they left as mi swi vona kwalano so na vona swi loko va hlamariseni swinene leswi nga ku ndlekeni kokwani fonyo let's go insimbi lera leri vitaniwa steel casket so leriwa ri vitaniwa alligator leri i ri ra alligator imperial yo a ku na laha tivaka ti-price ta maribyi hikuva la ku ta tiva van'wani va lava ku buka va nge se za va lova hi ku nkarhi wu se wu fambini van'wani mabokisi yo durha lera bokisi ro tlula mabokisi mali ya mambirhi lamambirhi lamane lamambirhi lamane ni byeleni ri nga ri ni lamali munhu leriwa vanhu vo tala va lava ta prepare va nge se za va famba hi ku hakela bokisi a swi hambana no hakela society van'wani va lava ku ta ti hakelela 200,000 lirani leriwa ve ri ndla 200,000 lirani leri ndla 200,000 full package na leriwa ve ri i full package va ku dlela na homu loko ri ku i ri munhu wa ku i swi twisisa so swi sweswo 200,000 box leri va kha vutsuka a ku ndleka yini mara kwala va ku thakela munhu mukhalabye a yi le ku hlasela ka kokwani leswaku I think you went too far swa birthday ya swi twisiseka nyana ku a ka ha na chasi mi nge heyi mara laha a redzi koko a ni kokwani hi to swi yini a redzi a swi vuli ku loko va ku lahla hi box leriwa i ta pfuka mi hi twa kahle mi nga cinci swa society ya swa ku va i lahliwa hi box ra 200,000 a swi vuli ku i ta pfuka i to va i lahliwe hi roho ku i famba kahle hi roho ena ra guchi ri kona mo lamo hela ma nga ku na box ra guchi okay ta lahla vo hina ni vuli ku mi ni khongeriseni ku ni hanya u famba se ti langela mabokisi kuma ku se swilo swa ka swa ha fambi kahle hambiloko swi ri tani mabokisi ya sasekeni mama swi vula ku laniwa hi le ka vakokwani Chauke ntsena la okay ni swi vonini swi sasekeni swilo swa n'wina se a ni la ta ya hi mabokisi lama ma ti-society ku hi komba vanhu ku leriwa loko munhu a joyine so kumbe a swi fanelanga hi va kombisisa hi swona okay va ta swi vona siku rin'wana loko a ni ma ri ma xota hi ku namuntlha ma humetele ngopfu ni swi vonini ma humeteleni mabokisi ma le ku xoteni loro kahlekahle mi ve na xitoko xo tala vhiki leri va ri van'wa va ri yi hlangane nhloko osiko kona hikuva ri yi hlangane nhloko a kumbe swo yi affecta ngo a redzi we don't know a ku ri na xitoko a redzi swi ngo kahlekahle loko ka ku fuwa matsaka n'wini no vutisa a ni hi le businesseni a ni hi xitoko hi na vanhu hi xitoko ka n'we vanhu va society hambi ku ri kona kaya loko fridge yo va yi nga ra ha chumu lero hi xitoko loko mi hi vona hi kha hi famba tindleleni mo pfula hi vona ya lama ya ku ri mi twa vanhu va ku ri hi nga zinavela no fa
lexi I xikhegele i lexi philo ya kona lewa munhu wa khegela la wa khigela munhu a ku tete kahle ri na comfort mi tshame mi acta mi nghena la ndeka rona hi ku ma swi ta ku na n'we mi nge pfuki mi lahliwe hi rona ni vula ku pfa mi tifisa mi nghena la ivi mi huma loko valungu va nga ri kona a ni swi kahle ku huwela kona n'we mi titwisa hambiloko ri ku mi nga lahliwi no vula ku nghena mpfa mi huwela kwala ndzeni a hi pfumeleriwi ku huwa hi nghena ndzeni ka wona because ya ti custom munhu la ku nghena ntsena loko xikombiso xi n'wi vitaniwe loko n'wina mo huwela la ndzeni mi hleketa ku mi ngo tshuka mi fa or njhani a ni ku waku leswa swa ku mi va mi kha mi endla marketing kumbe sweswiwani nghena ni ku a hi ndleleni xitumbelelani a mi hungasi kahle kahle la a hi ndhawu yo hungasela kona ya mi swi veke kahle business mi swi veke kahle hi leswi a ni swi lava hi le ka swa mi nga rivali loko hi ya huwela la obviously ya lahla vanhu se mathakathakeni mara ti-scratch se swi nga ha saseki ni lango kwalani mi rhandza vanhu vo rhandza ku hlonipha ntirho mi hlonipha ntirho a na ta twa ku mi tlanga hi ntirho wa n'wina na swi vula ku ntirho wa n'wina wa wu hlonipha swi khometse ku busy okay a mu respecta hi ku swi chela vanhu lava va nga ti fambela musi respecta na ku hlayisa mitirho ya hina alright minjhani boti vanhu hinkwavo va mbale yunifomo mi ngo mbala yunifomo yeliya ya yellow ni byeleni ku pfa ku karhi ku tsumuleliwa mabyanyi hiko leswiwa i artificial garage a ni vula ni vona i mbale yunifomo ya yellow ene la no vutisa ku karhi wun'wani ku na yunifomo liya ya yellow mpfa ku mi tirha yo hi nga swi tiveki swi kahle ku tiva no mi sukela wa ku posta video yin'wana yi tsakisa dlaya Okay. a ni swi za yi vona ka yi vona sweswi Okay. ya ku nghena hayi swi sasekile okay Swi swa proper, swi swo saseka. mo ni mi komba timovha laha handle swilo swi sasekile hambileswi nga saseka mi kuma ku na hina va hi vitana switoko mhaka leyi ya vava Hey, ka ha ri busy hi vona a yi humele nyana ya hi vona ti-comments ku ti rini leti nga vuya ti landza because ku loyi na ti-comments to tala swinene sukela from this section nyiko ka lefa komisa ku yo ku endleka yini laha hi hlambanyana ku rifu ra n'wana se ri advertise mali khale hi vula ku a ti ri mizala laha as you can see va le ku yi hlasela swinene kokwancako kwalani va tiyana kwale ka ku loko mi n'wi khoza u ri yini a tintswalo yi ku so God help us va ku mara papa leyi ni komba ku hlaya fast ku no ya hlaveti swa hlalanyana yi nga ta leha ngo video swi pfunela yini ku xava bokisi ro durha ku ri keni loko ni hanya mi nga hlayisi exiyane Millicent mfalo wa jamuka yer as you can see kwala a yi le ku hlaselweni swinene kokwana fonye mi right nhloko I think timing yi ve wrong maybe I don't know ku swi te xinjhani or na va swa a va twanani na ku ri a va twanani va fika va nga teka advantage of kokwani caka I don't know what's happening na mina va ku xitoko mihlaya na n'wana wa n'wina hi caka mara a swa yi Olga kwalani as you can see kwala ni vona va kha va phindelela Olga la mathebole va tlhela va vuya kambe va ku hey a reds va ku yo mezi mi swona kwala va ka ni tshembi n'wana mhani so va hlamula nsuku la nga kombisa ku kokwani fonyonyo mi right enhlokweni na as you can see kwalanyo va ku kha ku fonyo yi nga rave wa penga va ngo hey this madal is out offline and stuff like that va ngo mihlolo va ngo ku mihlolo shem va ngo ku no something is wrong upstairs leswi of course ka fika hi swona ni over ku fika ka this section let's go stop anyway le live xitoko veri xitoko loko hi ri tano va ka swa madriva ma ti vona na timovha ti kona swa ka swa swi sasekile swa swi sasekile swilo swa proper manejara va kwini va nga kha vutisa a valid question rhandzu mabasa kwalaho ka ku a mi nga ta advertise after rifu ra n'wana mara kona swa vava manager ma laveka manager hi ta bulanyana dzahani mi ta hi byela kahle ku mi hi vitana yini loko mi hi vona mi hi vitana xitoko hi xitoko xa n'wina loko hi tele so or mi hi vitana yini ya hi le ka swa society swi swa proper ni ya i ndhawu ya kahle kwala ti kwala kusuhi na le ka nsono kwala hlangana na swa society yi karhi yi pfuna vanhu hi ndlela yaleyo
na tinamba phone swilo swi helerile hi la kokwana Chauke va nga fika va pfuneka kona swa sweswinyana hi vone ntirhisano wa swa leswi va nga hi endlela swona swi sasekini swinene hi lomu hi nga kona la ka swa society swi le ku endlekeni swa matimba swa funeral hi yona yi nga ku endleni ka swilo swa n'wana kokwana Chauke a moment swi sasekini swinene hambileswi loko va hi langusa kokwana Chauke va ha famba na hambi ri moti yo baki hambi ve ri baki hi xilungu xexi hi xona yi fanela ku xi koka n'wana lexi loya wa mehe va ta hakahaka swilo swa kona famba a ti husela hi kurhula okay it's fine mzala Areds guys, areds. ya hi lamo man'wani ma fikaka ne yimaninyani tirhana swo ndlinga ni fike kwale xamnana na sweswi mngane loko na n'wana ta mi ta zami ni heta as you can see ye kwaliri ayi mine tirhisa ku tirho yi le ka ku advertising hayo yi na xivinzi kokwana Chauke hi nga vula tani it's crazy, it's beyond crazy ku la ntiyiso na mabazi ma swi vona na switirhi swa vona swi sasekini swi clean mabazi ya kona hi la malembe leriwa ma vona hi lama a hi malembe leri nga hela i malembe leri so swi vula leyi older model kokwana Chauke ni hi voneni this one is the older model lele test swilo swo proper ni hayi mara mhaka ya hele hi ngo hetisa ti-comments I think na video yi herini a hi swi katsakanyi swo tala hi ngo vona ku a hele kwini hi twa ku vanhu verini and stuff like that ya hlami ya ta vuya munhu u ri u na nkosi a endla so ya na chava shem show off ya so hi nkarhi wo vava so a va na xo hundla proper ve hile hi nga ngetela bokisi i khole yi nga nghena a hlamusisa swin'wana swi va swi personal and stuff va ku himpela mogi ya shem va n'wi ku xitori va n'wi mihlolo ku endleka swa matimba kahle rifu ri hundzuke xihlekiso swa content as you can swona swi ri beyond va ku xitori energy ya ngaka this is so unbelievable ya ku busy ku famba ka n'wana onge swi tsakisa papa hi papa n'wana lava hi loko hlaseri ngopfu swinene leswaku wa nga ku a mi titwehele ku va mi lovele hi n'wana mara caku no man swin'wana i ku phuva wa ha teka ti-video u tsakile n'wana a lovile and stuff like that kokwana Chauke energy mi yi kuma kwihi people we need to normalize death for remember death is part of human journey hi nga n'wi chavi ngopfu hi vafo va support ko munhu un'we ntsena by far va ku ni chava matimba ya content va ku himpela munhu loko ho mi tlhavela ku dya okay whatever it's in over the comments tete ku ve busy swinene ho ya hetelela ya tsakani ladies malewa kombisa ku me ni navula no vona mhana n'wana futhi wa hopa baby daddy vuton'wini me ni navula no vona mhana n'wana futhi wa hopa baby daddy evuton'wini a ni nga yi hlange hi tone ya kahle but areds mhaka hele kokwana Chauke ni hlayeni ti-comments yi le ku hlaseriwa swinene 99% of people are attacking him to tala hi tihlayeni la ka that section na hi khe hi cheka yona areds leswo loko ri a mi nge subscribe ta kombela mi tlika subscribe no nyika mavonelo ya n'wina ku mi ri yini sure Amen. Hallelujah. Amen. Amen.